Jer Radoljko! On ništi umjesto konja. Moj puno nema goriva u njemu. Nema goriva. Na rezervi. Iza nema goriva. A što da sveti od čemu? Ajde, bomo što. Ajde, malo da bi ja slobio. Ajde, bomo. Sad ostimo, još. Pođi ga tamo. Znamo lijepo. Znamo lijepo. Neće njeba, neće njeba, neće. Ovo tvoja komla? Nije to. Dobro, ne treba više. Ne bi ja tim dao mogu. Daj krušaka, daj krušaka. Ba kralja! Šta ima ovdje? Andrej, a bio je da. Evo sad ćemo samo... Prijatelji Boga. Da, svi smo mi ovdje prijatelji. Šta ćeš, moraš govoriti na vrijeme. Na tebi malo. Nemam, što malo nije došao. Kako je gore? Vlaga, eto, da, kiše ne pane, čizme, voda jednih kuri. Ima li magle? Magle ima pomoć. Dobra, i kare, bacimo, nije pazno, majke. Svi na tebi je kuća svi. Ali ide, to pije do rezera. Samo stijeni. Koliko je to bliži. Reže u nas pivamo. Evo sad ćemo mi još. Daj je Roksa. Daj je Roksa. Ovaj moj je. Nemaš tamo, neću ja to, ja nisam njemu ništa dobro. Sjede ono što idu imaju dobro. Da će ja vama kazati kako nas idemo. Je li istina? Istina je. Slušaju li vas? Slušaju djeca naša. Pa to. Recite nam. Pa vi sami znate kako ti... A mi znamo, dole slušaju djeca. Bolje slušaju ovdje. A bolje, bravo. Znači dobro. Čir više nas slušaju, nego mi njih. Dobri ste. Moj kolega pukovnik. Dopukovnik. Ajde, Gari, nisi čuo, majke. Dopukovnik. Nisam ja čuo. Njegov kolega pukovnik. Pukovnik, ja Šoli! Ozga vodi. Vidi dok se voda. Šta ću ja? Moram biti sin vas za majku. Koje sam da organiziram? Bravo, Rok. Ti si da primjera, Role. A ovo je gospodin naš. Evo, Daćemo nas. Evo, Malo je bratom, ovo se pozdrav sin surom. Ajde, da se slikamo fino, već je večer. Da sjete ovdje. Stavit će. Sjete ovdje imate. Od komandanta pa... Pa sjete malo. A je li? Nisam još počeo. Je malo starije gospođa. Ovo je vrijeme. On je nini vođe, Aj, koji to nije most? Pa gdje je komandant s bocom, brate? Da, vam, da nazdravi komandant. Gdje su ove